terre, près du Tigre, sous des papillons mouvants. Dans un jardin de marbre chante une piscine. Autrefois je dormis. Une jeune abyssine, fort chaste, m'enivrait de ses baisers savants. Plus tard, dans mes palais, des condamnés vivants flambaient très clairs, enduits de poils de résine, et les fleurs embaumaient. J'ai forcé des couvents et des nonnes sous une armure sarrasine. On s'en souvient, farouche, à la luxure enclin, je me fis franc archer pour suivre du Guesclin, et je fus très aimé de deux bohémiennes. Or, maintenant j'attends l'avatar inconnu, et, le cœur plein de ces femmes qui furent miennes, je suis chanteur lyrique et je couche tout nu. L'automate, rondeau estrambote. Dans mon corps, je sens se débattre un automate ingénieux qui regarde au trou de mes yeux comme à la toile d'un théâtre. D'un théâtre ou de mezzotin, mon âme est fort bien machinée. Et ce montreur, la destinée, il fait soutiller ce pantin à toute ficelle que vient tirer le doigt vainqueur, obéit en dépit du cœur, qui la hait et qu'elle ensorcelle. Qu'elle ensorcelle, au fin ressort, toutes les heures son doigt bute. Ding, ding, un petit homme sort, et le pantin fait la culbute. Fait la culbute? Oh, remords lourd, et ce démon qui goguenarde, c'est l'automate qui regarde par les trous d'un loup de velours. Tristesse d'un apparat qui se joue. Maria ou a dit, tes vagues saintes, aux vagues saintes de Kianwan, disent les fureurs et les plaintes du fier Raja de Sagawen. Au seuil de la pagode sourde, où ton flot sacré l'entrava, l'empreinte de sa hache lourde semble encore menacer Ava. Ô sort, ô deuil, ô ville morte, où Bodo s'en est-il allé? À Marapour, où sont tes portes? Que deviendras-tu, Mandalay? Le fier coursier emblématique qui montait le bran Yazanta a rouvert son aile mystique et son aile au loin l'emporta. Pourtant les idoles de jade, dans leur temple que l'on rasa, contemplent d'un regard maussade ton poisson d'or, Noataza. Le martyre de Saint-Labre sonnait extrêmement rythmique. Glabre, saint, glabre, teint, main, sabre, scabre, jeun, pince, fer, clair, grince, chair, mince.
mélancolie équatoriale. Le midi, sur les bois étend sa langueur lourde, et l'on n'entend plus rien, rien que la rumeur sourde des baisers du soleil à l'humus gabonais. Rien, au loin seulement, reproche horrible et triste, le cri d'un ciego qui se tord et résiste dans le piège de fer d'un chasseur croumanet. Tout dort, la Pogo Bethany, dans sa case, sur le tissu très frais d'un tapis du Caucase, couché, songe, en mâchant un morceau de cola. C'est un vieillard vêtu d'un ancien uniforme, de fantassin danois un peu large de forme, qu'à bord d'un négrier autrefois il vola. Il songe et dit, je suis de la mer aux montagnes, dans le cristal fameux, j'ai près de 3000 pagnes, commandés par ces chefs extrêmement méchants. 41 hameaux, 64 femmes, 158 enfants, 20 canaux de 10 rames, et pour ensemencer et cultiver mes champs, 530 boulous pris aux tribus voisines, superbes et luisants, pendus dans mes cuisines, 8 Neptunes tout neufs, et colossal grelot. 10 couteaux de chefine, un sabre, une cravache, pour serrer mes habits, un coffre en cuir de vache, sur lequel est écrit le nom de Todio. 5 gilets de satin, buja tupeau, ramal, coraux et chiloé, un très grand singe mâle, et pour chasser d'ici les sinistres esprits, sur un tronc de caillat mon fétiche s'adresse, montrant ses rouges dents, avec beaucoup d'adresse, j'ai constellé son front de mes nombreux gris-gris. Un haut kundu puissant fait des os d'une morte, qui fut ma sœur, je crois, est caché sur ma porte et défend ma maison, le jour de mon trépas. Et mon honneur seront au son doux, au son grave, d'Aizibeka Gumbi, égorgé sans esclave. Mes femmes pleureront et danseront un pas. Par Mikombo, je suis un chef terrible et riche. Pourtant je donnerai mon coffre et mon fétiche, mes gilets, mon gorille et mes femmes en su, pour être ce traitant, ce mulâtre imbécile qu'on nomme Orasango, et dont le domicile est plus pauvre et plus nu que son vieux par-dessus. Une femme paouane, ayant les dents pointes, écoutait le chef noir, caressant sa chair ointe d'huile. Elle dit, « Ô roi, pourquoi tremble ton œil, la perle de tes pleurs? Parle sans défiance. N'as-tu plus le goût ni de pipe en faïence pour que sur ton esprit s'amasse tant de deuil? Qu'a-t-il donc d'étonnant, ce fils de la Havane, qui sans toi serait mort de faim dans la savane? » Bethany répondit, « Enfant au cœur ouvert, lorsqu'il se rend à bord des navires en rade, il a, se sent mêlé, pour chapeau de parade, un shako d'artilleur orné d'un pompon vert. » Panthéisme. C'est le milieu, la fin, le commencement. 3 est pourtant 0, néant est pourtant nombre. Obscur plus qu'il est clair plus qu'il est sombre. C'est lui la certitude, et lui l'effarement. Il nous dit oui toujours, puis toujours ce dément. Oh, qui dévoilera quel fil de lune et d'ombre unit la fange noire et le bleu firmament, et tout ce qui va naître avec tout ce qui sombre, car tout est tout, là-haut, dans l'océan du ciel, nage parmi les flots d'or rouge et les désastres, ces poissons phosphoreux que l'on nomme des astres.
pendant que dans le ciel de la mer, plus réel, plus palpable, aux prêteuses, mais plus couvert de voiles, la vague zoophyte a des formes d'étoiles. Le convoi de la bien-aimée. Lorsqu'il sera cloué, cet immense cercueil, de mes ongles aigus j'ouvrirai ma poitrine, et je t'en tirerai, surprenante héroïne. Déjà j'aurai vêtu les habits noirs du deuil. Puisqu'ils sont terminés, les apprêts de mon deuil, ainsi qu'en un coffret doublé de sombres moires, je prendrai dans mon cœur ce qui fut mon amour, et sur ce bel Eros, plus âpre qu'un vautour, stoïque, je fondrai sans pleurs déclamatoires. Stoïque, je prendrai sans cri déclamatoire, je prendrai ton doux nom et l'éclat de tes yeux, et le lustre insolent de ta peau mordorée, et le parfum exquis de ta bouche adorée, et ton baiser subtil, chaste et délicieux. Je prendrai ton baiser chaste et délicieux, tes soupirs embaumés, tes serrements et ses larmes, clairs comme un poison qui dort au sein des fleurs, et le sein agaçant des propos querelleurs, avec la lâcheté dont tu te fis des armes. Aimable lâcheté que lui donnaient des armes, je prendrai le passé tout entier, nerfs et sang, âme, voix et senteur, ô ma tendre maîtresse, et de tes noirs cheveux tortillant une tresse, sans pitié je lirai le spectre caressant. Je te lirai, fantôme horrible et caressant, puis quand ce sera fait, d'une allure très fière, en long je coucherai le pâle souvenir, et verrai le doux mort sans aucun repentir, pour toujours étendu dans l'infrangible bière. Quand il sera scellé dans la sinistre bière, je le ferai porter sur mon plus fin steamer, et sans me retourner vers la terre fatale, le destin stupide à plaisir me ravale, sur tes flots attirants je veux aller, ô mer. Sur l'ennui de tes flots amène-nous, ô mer, et je dépasserai les cercles du tropique, dédaigneux des effrois issus des ouragans, des rocs et des typhons, des vents et des courants, et des écueils gelés de l'âpre pôle arctique. Et je dépasserai l'horrible pôle arctique. Alors, tirant du fond du rapide vaisseau, ce qui fut autrefois le meilleur de moi-même, mon cœur et notre amour, douce beauté que j'aime, sur les bords du steamer je mettrai le fardeau. J'appuierai sur le bord le macabre fardeau, et lorsque j'aurai vu du haut de la mâture accourir les requins au parfum de ta chair, avec un haut le cœur, être adorable et cher, je pousserai gaiement l'aimable pourriture. Gaël Imard aux grands pieds. Dans un grand lit sculpté, sur deux larges peaux d'ours, l'écuyer, Gaël Imard, près de la reine Edwige, repose, ainsi que la loi danoise l'exige. Ils ont entre eux, veuve de sa gaine de velours, l'acier d'un glaive nu qui les tient à distance. Le vieux roi fait la guerre en Chine, il a chargé Gaël Imard d'épouser sa femme en son absence. Oh, qui m'arrachera du cœur l'ennui que j'ai. Je meurs si je n'obtiens ce soir un baiser d'elle, et le roi me tuera, certes, si je le prends.
dit Gaëlima, seigneur très sage et très fidèle. Qu'il est beau, dit Edwidge, et qu'il a les pieds grands, comme il sied aux héros qui vont à la bataille. Il est couvert de fer forgé, casqué de fer, ganté de fer, chaussé de fer, et puis l'entaille, qui lui tranchera la jouée charmante. L'enfer inspire aux amoureux indésirables et sombres tout sommeil, l'un vers l'autre. Les beaux enfants se sont tournés. Je t'aime, ont dit deux voix dans l'ombre. Mais le grand sabre, voilà, moi je vous le défends. Comme un puissant baron qui chasse dans les plaines, la luxure en leur cœur sonne ses olifants. Ils se cherchent, déjà se mêlent leur haleine. Mais le grand sabre, voilà, moi je vous le défends. Ça fait toute la nuit des angoisses mortelles. Elle loue toute la nuit près des portes là. Et la lune en passant ouïe des choses telles qu'elle en pâlit. Mais quand finit cette nuit-là, à l'heure où le soleil dans la neige se cabre, où le renard bleu rentre au fond des entresours, dans le grand lit sculpté, sur les larges peaux d'ours, ils étaient froids tous trois, lui, la femme et le sabre. Madrigo sur le node thébain. Amer et farouche et taillir, je chanterai sur ma syrinx, depuis jaune le froid délire, que me versent tes yeux de sphinx. Tu caches le cœur noir d'un lynx, dans ton corps de souple porphyre, et sur ta sandale on peut lire Zeuxis, cher à quitter, et Pinx. Sur ta peau soyeux papyrus, les sœurs blondes, les trois carites, en lettres grecques sont écrites par le doigt fin du jeune Eros. Plus douce que les nénuphars, dans l'eau claire, une aurore blanche, baisse ton pied rose et ta hanche, ivoirine, ô Zulma bouffard. Belé refond. La chimère a brisé son front contre l'azur. Elle fouettait les cieux de ses ailes meurtries, et le fer de ses pieds rayait le cristal dur. Le cavalier tomba. Des gens, dans les prairies, virent cet homme étrange en son rouge pourpoint se traîner et gémir longtemps sur l'herbe verte, pareil au sang nouveau d'une blessure ouverte. Une lueur captive étincelle à son poing. Il cria « Les dieux ont le ciel, l'ivresse est mienne. » À sa ceinture, il prit une coupe ancienne, dans le chêne taillé avec de rudes nœuds. Mais, ayant du poison qui dévorait ses moelles, il regardait fumer sur ses doigts lumineux. Le vin mystique et doux fait du sang des étoiles.
vaticination, à la grise clarté des brumes hivernales, la bande des loups noirs que chassent les vents froids descend, folle, hurlante, effondrant sous son poids le sol blanc des forêts septentrionales. De l'équateur brûlant, au même instant, surgit la foule des chacals dont le poil roux se dresse. Elle monte, envoyant ses clameurs de détresse aux horizons perdus que le soleil rougit. Arrivé au delta, mystique et terrible trace, du ciel à l'océan, de la mer au désert, du sable à l'infini. Se trouvant face à face, les sinistres troupeaux s'arrêtent. L'œil ouvert, sur le monde idéal s'éteint comme en un songe. Le croc du loup s'enfonce aux artères douceur, le sang chaud de la vie. Et le chacal allonge sa danse ossements refroidis par la mort. Le verbe que voilait le tumulte et le râle se fait entendre alors. Il domine la chair, le rayon éclipsé se rallume plus clair, et l'aube des grands jours se lève rose et pâle. Égologie. Le poète est semblable à la limace. Il a, pour pâture les fleurs ravissantes, comme elle, et déchu, le pauvre âme, aux douleurs, d'un comme elle, qu'un pied ignoble et lent, aussi triste, il gît là, où le Dieu haït des êtres et des choses, mais, comme la limace, à ce monde outrageant, sur la feuille des choux et la feuille des roses, il laisse avec mépris une trace d'argent. Solidarité. Or, le chou, cette rose, énorme et verte, dit: ô rose en discrédit, moi, l'humble fleur de prose, je t'aime, noble fleur, faite de poésie, que l'aurore a choisie pour y cacher un pleur. Et la rose, cet astre rouge du ciel gazon, que la jeune saison fait encore alabastre, s'écrie en frémissant: ô créature abstème, j'honore ton système de fumier nourrissant. Careza, ainsi qu'au temps lointain où les agonothètes provoquaient des jeunes grecs le transport convulsif, tu trônes, Careza, dans l'alcazar massif, colossal, au-dessus d'un océan de têtes. Salpinx, dont les éclats font cabrer les poètes, sous ta lèvre s'agite un lomon subversif, et ton corps sidéral le frisson lascif, des jalias murciens ruisselant de paillettes. Lorsque frémit ta voix, ce corps de cristal pur, dans mon cœur le démon pousse des cris atroces et fait rêve au travail sourd de ses dents féroces. C'est pourquoi je viens, moi, qu'habite un diable impur, lâchement enivrer mon âme pécheresse, dans ton vin capiteux, sonore enchanteresse.
absinthe. L'ange de l'Apocalypse, lumineux épouvantail, réveille l'humain bétail sur la montagne de gypse. Il développe l'éclipse ainsi qu'un noir éventail, et la planète en travail s'arrête sur son ellipse. L'herbe pousse au bord abject, elle embaume l'air infect, le cristal secoue les teintes. Au fleuve l'étoile choit, verte, et le poète boit le poison qu'il nomme absinthe. Dans les terres, pour prévenir le grand désastre que le chevelure des astres, errant la brise au front, dans l'azur écruit. Ô grand Dieu, ce soir soit livré aux dents d'un ivoire inouï, plus lointe que d'une odeur d'elle-même enivrée. Ayant dit, Zeus au sein des ombres prend des comètes, se décombre des soleils fracassés, ils lissent leurs toisons, et le doigt immortel qui saigne, étonné, trouvait à foison les étoiles encore prises aux dents du peigne. La très aimée, cette femme sans nom ondule, charme, et je l'aime. Il dit, oui, je l'aime, en frappant ma poitrine impossible. Oh, mais il me désarme, ce cher être, à la fois femme, singe et serpent. Je suis ému, tant pis, au cœur lâche, diffame, ma raison froide. Bah, mais cette trinité m'enthousiasme, enfant qui montre dans la femme la grâce ophidienne et la scurrilité. Va, mon ami, exquise, amusante et traîtresse, nous te ferons, reflet de Paris, de l'Éden et des Pampins, un temple où tu seras prêtresse, sanctuaire élégant, boudoir, cage et jardin. Pantomètre, écrit sur les sables de Gizeh, au pied de la grande pyramide. Oh, tôt, oh, si belle, féconde et belle, ô terre, élément du divin mouvement. Ô globe à l'ardente course, circumvolant sous la grande ours. Ô sol qui vit le mammouth géant naître avant l'homme et rentrer au néant. Rase la Khéops, du sommet à la base, ô sol, ô globe, ô terre, ô si belle, ô tout, rase, ô sinon les rayons, tout, des grands soleils futurs, dissoudront en vapeur, ô tout, ces granites grises et durs.
épilogue. En ces vers où l'esprit se tord, le mot bondit, la rime chante. Pégase, cinglé, rue est mort. En ces vers où l'esprit se tord, Apollo pique un son discorde, et la muse devient bacchante. En ces vers où l'esprit se tord.